Lance, tigay lang ito. Ulitin kamot, ana. Touch mo! Ulitin kamot para di makuha. Shoulders. Toes. Knees. Head. Baro. Lance, atras, atras! Nose. Head. Lance! Ay, lagi dagan! Pakita ka man mga pares. Pares. Amo kong iya. Ili na! Agi mo ka, pares! Wait, pares si Lance! Si Zayn! Wago sa kabaso! Ihatag ni Dasin! Ihatag ni Dasin. Ready! Basta mo, pwede kong head, pupunit sa baso, half. Lapira, kadiksan ka na. Maigo ka diha, maigo ka. Shoulders. Hoy, bukan ka? Toes. Knees. Head. Shoulders. Toes. Head. Knees. Basa! Okay na. Zayn. Waman na mapunit. Dapat mapunit man. Ako ko. Zayn. Tolo. Ano, chitos na ha? Sabay. Waiting siya. Kamusta? Singas. Ikas. Okay. Ready? Head. Shoulders. Toes. Loose. Head. Baro. Hands up. Toes. Head. Hands up. Basta! Zayn, naghiya. Nagkakaroon ni Pedro sa iya sa badminton. Sampai pa rin. Ready na? Head. Hands up. Nose. Knees. Toes.